Hnangv naaiv bun mbuo nyei duqv sin daaih bun mbuo jiez sin daaih mbuo koi ziangh hoc mbuo zaangc Ziouv. Mbuo zaangc Diex, mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Meih za'gengh longx haic bun mbuo. Hnoi-hnoi meih en meih fuqv hnangv lungh ndorm nyei biouv-suiv nor, hieh liuz ninh mbuo zuangx maengc, mbuo laengz zingh Ziouv. Meih mv daan mbuo naaic, meih bun qaqv yie mbuo faaux njiec bieqc cuotv zoux gong la'haaix, yietc norm leiz-baaix ga'nyiec maaih baengh orn nyei, yie mbuo mv buangh zuqc hnyouv se hnyouv nyei sic. Meih en meih fuqv nzie jienv bun yie mbuo, dongh bun yie mbuo mv haih buangh zuqc dongh yie mbuo biomv hingh nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yaac ih hnoi benx cing-nzengc nyei hnoi, bun yie mbuo jiu-baang hmuangv doic lomh nzoih nzuonx daaih gapv zunv weic fu-sux taaih meih, dongh dangh nyei yiem meih Ziouv nza'hmien. Tov Ziouv ganh guangc yie mbuo gorqv-mienh nyei zuiz, deix mbuo maaih deix yie mbuo mv jangx taux fai maaih deix yie mbuo baac baac, yaac tov Zaangc Diex bun yie mbuo guangc nzengc zungv la'nyauv nyei sic yiem meih Ziouv nza'hmien nyiemc faix buoqc zaangc yaac taaih meih oc. Yie mbuo laengz zingh koi Ziouv daux gaux dengv Ziouv mbuo. Aamen. Ok, bun mbuo baaux nzung oc. Mbuo nyei lingh wuonh dorh daaih ceng Ziouv, dongh mbuo corc maaih jienv sing-qiex ziangh hoc bun mbuo longc nzengc mbuo hnyouv oc. Mv dungx mangc zaaix fai mangc mbiaauc ga'hlen wuov deix. Mbuo ganh buoqc zaangc longc mbuo sing-qiex dongh mbuo maaih ih zanc yiem jienv naaiv baamh gen nyei. Ok, diuh yietc nyei hnyouv oc Ziouv, dongh mbuo yiem jienv seix zaangc mbuo maaih ziex nyungc mbuo zoux ei baamh gen oc, mbuo ganh mv haih biaux duqv baamh gen nyei njang-laangc fai mengh hoc dongh baeng mbuo. Tov Ziouv ganh nduqc dauh hnangv. Ninh benx zeiz mbuo nyei wuov dauh Ziouv. Ninh yaac hiuv nzengc mbuo nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc, mbuo nyei qaqv haih tiuv mbuo nyei, yienc mbuo eix, goiv mbuo nyei eix oc. Yienc mbuo nyei. Jiex mingh wuov diuh lungh ndiev maanc mienh haih duqv baengh orn, mbuo norm hlaax zorc cuotv seix nyei hlaax oc, naaiv bun mbuo lomh nzoih, bun mbuo cuotv qiex ceng yaac houx ninh cuotv seix nyei ziangh hoc oc. Mbuo corc mv gaengh jiex corc yiem jienv ninh cuotv seix nyei hlaax. Hnangv nor bun mbuo lomh nzoih njien-youh nyei baengh orn nyei ceng ninh. duqv jangx wuov nzung tiuv deix nyei zeiv. Haiz maaih deix gorngv yietc seix, maaih deix gorngv yietc liuz nor. Nor yaac baac yietc liuz nor. Ok, jiex mingh diuh 55 daaih nyei, daaih oc, zuangx sai-gorx daaih, mv daan ninh sai-gorx hnangv, bun mbuo lomh nzoih daaih oc, dorh mbuo sin qiex daaih buoqc zaangc nyei oc. Jiex mingh benx mbuo nqa'haav laai buoqc zaangc wuov diuh, o, oix zuqc goiv mbuo zoux nyei sic. Mbuo yiem baamh gen, mbuo zanc-zanc maaih ziex nyungc, maaih ziex nyungc la'nyauv, maaih ziex nyungc njang-laangc, baeng mbuo dorh mbuo zoux. Ih hnoi se Ging-Sou se bieqc deix taux mv nyungc nzung, mv baac nzung za'gengh maaih eix leiz oc. Bun mbuo ganh daaih nyuoz nzung nyei eix leiz oc, mbuo jiu-baang hnangv doic gorngv nzung nyei eix leiz caux zuqc doz nyei eix leiz daaih dongh diuh jauv mingh oc, bun mbuo ganh longc dorh haaix joux waac longc duqv horpc yiem mbuo ziangh maengc, bun mbuo eix wuov, mbuo yietc hnoi goiv yietc jienv yietc hnoi mingh, yietc hnoi zorc jienv mbuo zoux nyei jauv mingh oc, zuangx mbuo Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh ganh dorh mbuo, bun mbuo bieqc hnyouv taux oc. Nqa'haav laai diuh nzung, yie sienx gorngv mbuo dauh dauh qiemx zuqc oc, wuov hnyouv guangc zuiz, tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo.